Бу билигин төрөөбүт дойдубар Сунтаарга баарбын. Быйылгы сандал сааспын тус хоту Үөһэ Дьааҥыга көрүстүм. Киһилээх хайатын көрөр баҕа санаа киирбитэ ыраатта. Ол да иһин бу сааһы өөр да күүттүм. Билигин тус хоту үрүҥ күннэрэ уһаан, дьон-сэргэ үөрэ-көтө, өрө-дайа кустуктана сылдьалларын көрөр астык. Ону илэ харахпытынан көрүөҕүҥ. Бу айан сырыыбар дьиэ кэргэминээн туруннум. Аны уу судургутук көтөр аалынан буолбакка, тимир көлөбүтүгэр мохсоҕолго эрэнэн, аартык суолбут арылынна. Томпоҕо дьоммор сынньанан, тыын ылан, Үөһэ Дьааҥыга Баатаҕайга балтараа суукка айаннаан тиийдибит. Бу баран иһэн Тополинайга диэри айан дьотугар кэпсэлгэ сылдьар улахан, кыра уолчааннары этэҥҥэ туораан, тибиини, тааҥы этэҥҥэ аһаран, бэркэ тиийдибит. Бу барыта баараҕай хайаларга, аартык суолларга, Ийэ дойдуга сүгүрүйэн алгыс күүһүнэн буоллаҕа. Эн бүгүн көлүһэр уһун суол устатын сыыйа тимир ат көлөҕүн миинэҥ айанын тэтимин тутаҕын этэҥҥэ айаннаа доҕору уруулгун көнөтүк тутан артыгын алгыстаах буоллун айлар арчылаатыннар солгун этэҥҥэ айаннаа Кыһыҥҥы айан суолунан Үөһэ Дьааҥыга тиийдэххинэ бастаан Токума диэн нэһилиэк үөрэ көрсөр эбит. Ол кэннэ улуус киинигэр Баатаҕайга кэлэҕин. Биһиги Табалаахха айан тутар дьон кэлбит күммүт сарсыныгар үс чааһынан дойдубутун буллубут. Дьоммутугар киирээппитин кытары тойонум Киргиэлэй, Дьааҥы араҕас сыалаах сылгы этинэн күндүлээтэ. Этэҥҥэ кэлбиппитин үөрэ-көтө көрүстэ. Дьэ онтон аҕыйах хоноору нэһилиэк олоҕун билсэн бардым. Табалаах күн уотун күүһүнэн уот ситимнэнэн олорорун сөҕө-махтайа көрдүм. Черскэй муус хайа кэрэтэ миэхэ анаан арыллан биэрбитэ кэрэ бэлиэ буолла. Нэһилиэк устун хабыс саҥа оҕо оонньуур түһүлгэлэрэ, икки мэндиэмэннээх дьиэлэр, саҥа тэриттэ дьиэлэр дьэндэһэллэрэ сайдыы туоһута. Манна эбээн, эбэҥки, юкагир аҕыйах ахсааннаах омук дьон элбэхтэр. Ол да иһин уһуйааннара, оскуолалара онно туһаайан үлэни ыыталлар. Соторунан саҥа хочуолунай тутуллуохтаах, ону кытта төһө сатанарынан саҥа кулууп дьиэлэниэхтээхтэр. Дьүкээгир группа, поп-группа диэн тэриллибитэ ыраатта, быйыл клубпут юбилей буолта. Оннуттан эмэ дьүкээгир поп-группа юбилей буолта. Түдүн биһи клубпут хөттуона, онно ньымастан бырааник бөҕө тэрийбиппит, онтон билигин бу кыһыҥҥы мероприятиелар кэнниттэн аны туохха баран эрэбит. Полюс холода диэн республиканскай бырааникка ДИА күрэхтэрин оҥорон Сайыҥҥы арда саатар биир тамма ахтылҕаммын аал Тымныйбыт тыллар тыыннаах тыллар тыын уһаталлар Эһигиннигитигэр тыыннаах музыка абылаҥар кустарбыт дьүкээбил бөлөх. Гитараҕа уонна синтезаторга Николай Слепцов «Сой» илэ бэйэтинэн тыаһата ыллыы олорон көрөн үөрдэхпиин. Айаммытыгар кини Илин сыһыы диэн ырыатыгар курдаттыы ылларан кэлбит дьон бу ырыаны ыллаа эрэ диэн көрдөһөн бу музыка уйдаран Илин сыһыыга кытта тиийэ сырыттыбыт. Дойдум сирэ сэргэхсийбит үөрүүтүттэн үллэстэбин. Ааспыт үйэ ыллыктара оһон хаалбыт оҕо сааһым суоллара. Биир күн табалаах илгэлэрэ анаан-минээн саҥа балаҕаннарыгар ыҥыран чэйдэттилэр, айар үлэлэрин көрдөрдүлэр, эҥини-дьиктини кэпсэтэн, сэһэн-сэппэн кэрэ киэһэтэ олохтонно. Кыргыттар ырыалара-тойуктара эчии кэрэтин. Астыттар хаар туман үһүгэр, эмиэ да күүс курдук кылбардыы, күннээхэ күн күлэр күлүмэр. Балаҕан киириэхпититтэн илгэ түмсүү олох бары олох манна наар мустабыт, холобура сорох кэмҥэ иистэнэбит, ырыаннан үҥкүүннэ дьарыктанабыт уонна кэлбит дьоннору көрсөбүт, бу манна улахан биэсэрдэр буолаллар, библиотека күнэ да манна буолааччы кинигэ туһунан, дьэ туох баар тугу барытын көрсөбүт уонна кэлбит делегациялары көрсөбүт. Дьиэ кэргэминээн оскуолаҕа кылаас чааска ыалдьыттаан үлэ, олох, кэрэ эйгэ туһунан иһитиннэрдибит. Атах тэпсэн олорон үөрэнээччилэри уонна учууталлары кытта сэргэх кэпсэтии олохтонно. Табалаахтан! Дьэ ол кэннэ биһи дьолбутугар кырдьаҕас Дьааҥы куоратыгар Тымныы Чыпчаала диэн улахан бэстибээл тэриллибитигэр ыалдьыттаан, хотугу тэтим, Дьааҥы сарыала диэн айар, ыллыыр дьону көрөн-истэн дуоһуйдубут. Салгыы, онтон салгыы, Элгэһинэн Киһилээх хайаҕа туруннубут. Биһигини манна 18 оҕолоох Слепцовтар дьиэ кэргэттэрэ үөрэ көрсөн, аҕа баһылыктара убайбыт Һааска уонна Бүөккэ Климовскай сыарҕаларыгар олорсон, бураан тимир көлөннөн ытык хайалары өксөйөн, Киһилээҕи илэ харахпытынан көрдүбүт. Сахабыт сирин ытык дойдутун бэйэбитигэр уратытык да арыйдыбыт. Киһилээх хайа бэйэтэ ыҥырар ытык кэмнээх эбит. Дьол кэннэ күүс ылбыт дьон түһэн, аргыый наллаан, оҕобут хос эбэтин, 95-тээх Борускуойу көрүстүбүт. Эбэбит билигин да иистэнэрин, сир астыырын көрөн-истэн, хоту хоһуун дьахтар эбит диэн сөхтүбүт. Дьэ бу курдук быйылгы сандал сааһым уратытык саҕаланна. Хоту дойдуну олус күүскэ таптаатым. Аны күһүн өссө барыахпын сананабын. Оннук эрэ буоллун. Саҥа күҥҥэ анаан Үөһэ Дьааҥыттан, Сунтаартан Тускулаана Горохова, Кабельянова.